Kita mah hidup kagak muluk-muluk, lha kita mah nyadar diri bae ya, apa namanya ya namanya orang kagak punya kita mah. Karena yang namanya orang nggak punya mah jangankan ngomong salah ya, ngomong bener juga orang kagak ada yang percaya, apalagi kita ngomong salah ya ilok mangkin kita habis maki-maki. Makanya jadi orang susah mah kita mah bagian beda ah orang pada mau bagaimana kek, orang mau bagaimana kek, kita mah bodo amat. Ora kita mah ora lagi mau ngikut-ngikut ya bagian dah. Seandainya ya mau bagaimana ya kita mau ikut campur juga orang susah mah ora ada yang ngendain. Ini nasib orang susah mah ya udah pasrah bae yang maha kuasa, terimain bae, kita mah ikhlas bae, redoin bae ya. Untung kalau ngikut-ngikut orang yang pada punya duit, ujung-ujungnya apa? Kita mah jadi bakalan malu dewek. Iya bener dah. Kalau kagak percaya coba rasain jadi orang susah ya, gimana rasanya. Burung ya bunyi bae orang lagi bikin video juga ah.